Si nos no logra yega na un Rijkswet, no, pasobra nos tin te ku mei otro aña pa keda kla ku un Rijkswet, i nos no logra yega na un Rijkswet, e ora e interes ta bai bèk na 6,9%, pasobra e ora nos no tin e Rijkswet, nos no tin RAFT, nos ta bai bèk na e posishon inisial ku nos tabata na òktober di aña pasá. I ku esei, 6,9% di interes, esei ke men durante 20 añanan ku nos tin ku bai paga, pues un diferensia di komo 300 mion florin èkstra ku mester paga. Esaki, den korto, ta e splikashon hibride. Pues, den promé instante, Hulanda ta ke tur kos den un Rijkswet so, awor aki nana nos a negoshá, lo wòrdu partí den dos, e LAF ta keda eksistí ku tur e outoridat di Parlamento i den Rijkswet ta bin e definishonnan di kiko e normanan mester ta, e definitsie, e deskripshon kiko ta un norma, no e norma mes, esei ta keda den e LAF. Manera mi a bisa pues, awor aki nanan ku nos a firma, nos ta bai firma e siman aki e akuerdo, nos interes ta baha di 6,9 di biaha pa 5,1%, ku nos ta yama manera un tussenrente intermedio, mientras nos ta trahando riba e Rijkswet, i una bes ku e Rijkswet keda kla, e ora e ta bira 3,4. Si Rijkswet no bin, e ora interes ta bai bèk na 6,9%. Entonces esaki awe mi kier a aclarear riba e tema di e akuerdo ku Hulanda. Den e siguiente dianan nos lo sigui elaborá mas riba e akuerdo pa asina e ta algu ku ta komprendibel pa henter komunidat. Mester bisa ku e negosiashonnan ta bayendo den bon ambiente. Nos tin si tres punto ainda pa negoshá i pa nos por bisa definitivamente si nos por logra un Rijkswet. E ta e tres puntonan mas prinsipal ku Parlamento a duna nos. Pues esei nos ta trahando riba dje den e dianan nos dilanti, e simannan nos dilanti, di kual un parti grandi di e trabounan ta wòrdu hasí tambe pa un tersera un terser partido, den e kaso aki IMF. I nos tin konfiansa ku huntu ku IMF nos lo por sali afó.